Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws yom, zoo siab hnub no kuv los piav me ntsis txog txwv zaub xum xum no yom. Nws yog tias peb siv hauv peb tus lej xov tooj yog muaj tus zaub uas xum xum no nyob rau hauv na, ces nws yuav xa txoj koob txoj hmoov los rau yus li no na. Nws yuav tshwm sim muab yus tus kheej rub mus li no na. Yus yog ib tug neeg uas xav dab tsi xav me ntsis nyuaj na, ua dab tsi yuav ua ntej yuav ua dab tsi mas me ntsis nyuaj, tab sis yog thaum yus tau ua lawm no ces yus ua tiag tiag na. Xub tes txhij ua tiag tiag, yus yog tus neeg nquag ua tiag tiag thiab os. Tiam sis mas yus mus ntsib tej yam dab tsi lossis kev khais npa ham dab tsi tej no ces yam tshiab tshiab no ces yus me ntsis xav nyuaj, xav tsis tshua tshwm, xav tsis tshua tawm na. Yus ua rau yus yog ib tug neeg uas xav ntau ntau, mob mob paj hlwb, mob taub hau, yog lawv tias loj pas xaj no yom. Ces yus yog ib tug neeg uas muaj kev xav tu tu siab, nyuaj nyuaj siab, ntxhov ntxhov siab nrog sawv daws na. Yus ua lub neej tsis tshua muaj kev kaj siab na, muaj kev nyuaj siab ntxhov siab nrog lub neej tas li na. Tu siab rau yus txoj kev ua neej lossis txoj kev xav tas li na. Yus pom lub neej zoo nkaus tsis tshua muaj qhov xum nrog yus tas li, yus pheej pom txoj kev tsaus ntuj ntau dua txoj kev kaj siab na. Yog li no lawm yus siv tus zaub no ces nws yuav tshwm ua rau hais tias muaj kev txiab nkeeg nrog yus tas li na yom, feem ntau na. Ces yuav ua rau yus yog yus xub phaj nws tsis kheem heev thiab no ces yus lub neej muaj kev txiab nkeeg tas li rau yus feem ntau na. Xws li hais tias tsuas pom muaj mob tas li los lossis tej thaum yog muaj mob lawm ces mob loj loj mob hnyav hnyav los mob tej yam uas yus nrhiav tsis tshua pom qhov chaw mob ntawd los zoo nkaus yus tias mus saib tsawv no lawv tias tim no, mus saib tod los lawv tias tim no no na. Ces nws tshwm li no rau peb siv, thaum peb siv tus zaub no ces nws yuav muaj qhov no rau peb tshwm los no na. Thiab dua li ntawd yog peb siv ntev mus ces nws yuav muaj ua kam tias rub tias muaj mob mab leej rau yus lub nrog cev tau no yom. Hais tias mob tej yam mab leej loj loj txawv txawv los ua rau yus kho nyuaj nyuaj los no na. Thiab mob nab ngoj no yom, nab ngoj no tsis yus mob muaj tej yam mob uas nws txaus txaus ntshai tshwm nrog yus tau los no na. Ces li ntawm 100 leej lossis ntawm 10 leej no ces li tsib leeg rau leej xya leej no ces yeej dua hais tias yeej tshwm sim nej no 100% li lawm. Nws kom yog 10 leej siv 10 leej tshwm no mas tej zaum kuj yuav tsis npaum ntawd, tiam sis mas yeej tshwm li ntawm 60% ntawm uas kev tshwm sim muaj kev mob li no na. Ces zoo tiag ces xav kom peb sawv daws lig liab txhob siv na. Tus zaub muaj tus zaub xov tooj uas muaj lej xum xum ces txawm ib tug xum xwb los yeej tsis zoo siv na, ob tug xum los yeej tsis zoo siv. Ua tsaug ntau ntau.